Hola a todos, aquí les comparto un audio del capítulo número 1 de Petricor, Empieza la autopsia, basados en el libro. El dueño del nombre asintió levemente, con una sonrisa que parecía mil veces más amigable que la de la chica a su lado, haciendo que tú le abandonara la idea de que la gente del Instituto de Medicina Forense era antipática. Era solo una persona en específico la que actuaba de esa manera. Solo hay una persona que es engreída. Tul se cruzó de brazos manteniendo sus ojos sobre la joven doctora, sin poder creer lo que Joe decía sobre sus cualidades. El cadáver tenía más de 50% de daño. El cuerpo había comenzado a descomponerse por el calor abrasador. La única parte del antebrazo que estaba en posición de boxeador no se podía bajar al cuerpo. Debido a que el propietario de la gasolinera no avisó a tiempo, los oficiales llegaron más tarde de lo habitual, y eso siempre dificultaba el trabajo. A la una con diecisiete horas comienza la autopsia, dijo la doctora forense antes de quedarse quieta frente a la víctima. En poco tiempo el joven asistente tomó la cámara y presionó el obturador para recopilar las fotos sobre el estado del cadáver antes de que comenzara la autopsia. Tú lo observó cada movimiento de la doctora ran su pequeña mano tocaba de manera cuidadosa el cuerpo del cadáver, los labios delgados iban diciendo lo que iba encontrando para que Bank, el asistente médico forense, tomara nota. El cabello está completamente quemado y la epidermis destruida. Las yemas de los dedos y las uñas están quemadas por completo. Las piernas estaban menos quemadas. La capa exterior de la piel está carbonizada. Según las palabras de la doctora Ran y lo que había visto, las piernas de la víctima habían sufrido menos daño que la parte superior de su cuerpo. Ambas piernas seguían intactas, haciendo que la médica forense encontrara algunas anomalías en el tobillo derecho. Lo movió levemente para que todos pudieran ver con claridad. Encontró un tatuaje de una nube en el tobillo derecho. Con un tatuaje como este, identificar a la persona fallecida no debería ser difícil. En cuanto a la matriculación del coche, ¿tú qué piensas? ¿Podrías encontrarlo? Me pondré en contacto, Pi. Jew mostró la pantalla de su teléfono móvil con una llamada entrante de kang Pu. Antes de presionar de manera apresurada la llamada para recibir la información urgente, Pu, ¿puedes conseguirme el registro del automóvil? El dueño de los 170 centímetros de estatura miró a los ojos de su compañera policía con una expresión de asombro y conmoción por lo que había escuchado. ¿Puedes confirmar lo del tatuaje? Te enviaré la foto. Mm. Envíame el registro del auto nuevamente por correo. Está bien, gracias. La teniente Joe colgó el teléfono con una expresión inquieta en su rostro. Se dio prisa para enviar una foto del tatuaje del cadáver tomada del monitor en la sala de observación para un nuevo examen, al mismo tiempo que recibió un nuevo correo electrónico que él mismo había solicitado. Antes de que Tool comenzara a protestar, Jew le entregó su teléfono celular donde se mostraba un correo electrónico lleno de información del propietario del vehículo donde había ocurrido la tragedia. Tul miró rápidamente el nombre de la víctima, se dio cuenta de que no era cualquier persona eso era fácil de adivinar, porque una persona que tiene un superdeportivo deportivo solo podría ser hijo de algún millonario. Guasansirawat, 27 años, el segundo hijo de Sirapom propietario de un negocio de medios de cine y televisión, tiene otra hija que es dueña de un sello discográfico. Con lo escrito en el informe, Tull dejó escapar un suspiro al saber el nombre de la víctima. En poco tiempo, la noticia de la muerte del joven heredero de la alta sociedad se extendería por casi todos los canales de noticias hasta que definitivamente no podrían enfrentarlo. Seguramente es un gran problema, Pi. Ahora los reporteros no lo saben, pero mañana no quiero pensar en eso. No hacía falta que nadie se lo dijera podía adivinar la situación mientras miraba la foto de un joven que alguna vez fue guapo. Su cabello era rubio brillante y combinaba con su rostro. Si recordaba correctamente, había visto a este hombre en los titulares de noticias de entretenimiento a menudo. No eran noticias agradables, era un mujeriego. Había tenido un amorío con una estrella femenina y además le gustaba ir de fiesta. Si tan solo hubiera permanecido de esa manera y no en su estado actual. El sonido de notificación del teléfono móvil de Joe volvió a sonar. Esta vez se trataba de dos imágenes colocadas una al lado de la otra con el mismo tatuaje para confirmar la identidad de Kung-Wazat Son imágenes de Instagram de WhatsApp. Se hizo este tatuaje el año pasado. Ya está confirmado. ¿Alguien ha notificado a su familia ya? Ya se lo he dicho al inspector. Mañana por la mañana él mismo se los informará. Tul miró el cuerpo sin alma que estaba a punto de someterse a un proceso de disección. Era el primer caso que había tenido que asumir menos de una semana después de mudarse para trabajar en el departamento central de investigación, y eso la hizo sentir preocupada. Pero si no podía soportar esas presiones, era posible que no pudiera seguir adelante bisturí dijo la doctora Ran mientras recibía el bisturí del asistente con su pequeña mano ejerció fuerza lentamente presionando el cuchillo desde el pecho hasta el abdomen la piel ya había sido parcialmente quemada haciendo que el procedimiento no fuera demasiado difícil